Marhapogusan tu hodo au ale Adonai dang tagabon murak kau saleleng-leleng na. Sai luahon ma au maghide-hide hati koranmu. Jala palua au sai paeleng mapinggolmu tu au sai urupi au. Sai homa gawe pakta no batoan di au tau ingatan bomotakku toktong nunga pola di pagbagaho urupanmu au. Ai hodo pakta no batoaku jala hapo usako. Ale debataku sai palua ma au siatangan ni pagjahati. Siatangan ni paggeduk doh sibain gogo. Ai hodo pakirimoku ale Tuhan Adonai dalam dirohaku sian siete-heteoku. Nau mangusa tu hodo au siat buktian. Hodo si pangburu au siat butuhan ni dainang. Sai hodo toktong pujioku. Sai sobokon paghalongangan ni togop halak tu au. Alai hodo hapusaku na goting. Sai gok puji-pujianmu ma pamangaku. Kok hamulia bumani patari. Sai unang bolokon au ditiki hau banokku. Molo maul sudah gogokku unang tadikon au. Ai dipahata-hata kamu syukur au. Jala rap nak tutupi do akan namangharap hosaki. Akan inna do nunga ditading debata ibana lotongi jala soro hamu ma ibana. Aidang adong sipalua. Ale debata sai unang paholang sianau ale debataku hapu gani mangurupi au. Ikon murak manian jala siap na akasialo hosaki. Sai dihukupi hailaon dot haurahon ma akasilului hina magoku. Alai angko au sai tong do marhaposan jala manabai puji-pujianmu sudena. Sai bagi tahono ni pamangaku do hati guranmu. Ganup ari hati waunmu. Ai daku boto bilangan na. Sai harohonokku do. Aka pabainan hagogoan ni Tuhan Adonai. Jala hati guranmu sendiri do pujioku. Ale debata sai hodo mangajari au sian siete-heteku. Jala kasih rasa nuaing sai paboa-boa do halongangan akan Nabi Nahemi. Nang sahat di hadohungon dot hau banon. Sai unang tadikon nau ale debata. Paima hubagi tau tanganmu tuna pinopag hagogonmu tu saluhut akan dagosogot. Tolhas di banua gicang do hati kuran le debata. Nunga dijadi roko aka hadongangan bolon tu ngisi masokoko ale debata. Nunga tokop aka hagogotan dot hinamago di pasangkop kotu hami. Sai ulahanmu do pangeluhon hami. Jala enetonmu do hami. Muse tu gijang siat akan lung ni tanoon. Sai abaanmu do hal bagauki. Jala ulahanmu do mangapulau. Au petoktok. Pujiokku maho magdongan uning-uningan. Habonaganmu ale debataku. Edehokku maho magdongan agbab. Ale nabadia ni Israel. Ikon magalop-olop mabibirhu. Ai edehonokku maho. Dang tundiku naung tinubusmi. Dohok do dilaku makedehon hati kokalmi manipatari. Asa maila jala murak akan mangalui hina maguku.